Ирон адӕм кӕддӕриддӕр кувӕг адӕм уыдысты. Куывтой Стыр Хуыцауӕн, се скӕнгӕ зӕдтӕн, дзуӕрттӕ ӕмӕ бардуӕгтӕн. Фӕдзӕхстой сын сӕхи, цӕмӕй сын ххуыс кодтаиккой, сӕ фыдбылызтӕ сын сӕфтаиккой. Куывтой сын хӕдзӕртты, фӕндагыл цӕугӕйӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй. Уый тыххӕй алы хъӕуы дӕр сыгъдӕг бынат ӕвзӕрстой кувӕндонӕн. Ӕвзӕрстой йӕ бӕрзонддӕр ран, цӕмӕй сӕ куывдтытӕ Хуыцаумӕ хуыздӕр хъуыстаиккой. Ӕфсӕрмы ахст дӕ хорзӕхмӕ схауӕггӕнӕг у. Фӕлтау дӕхицӕн. Гырымысыдтӕ иуылдӕр зӕдтӕ, дзуӕрттӕ дӕр, адӕм дӕр. Ӕмӕ мадон Джеры бынмӕ цыдыстӕм Цхинвалы районӕй. Культурӕ дӕр, иуылдӕр кусджытӕ сдӕриддӕр сты дӕ бынмӕ цыдыстӕм лӕгъстӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ дӕ лӕгъстӕ кӕнӕм. Ервастыджы табу дӕхицӕн фыдбылыз сафӕгдӕмӕн фыдбылыз кӕд исти не гасмӕ дӕр, уӕд мын ӕй сбахизай усамын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Фыдбылызӕн ӕхӕссозӕй, хӕрзӕбонӕй хӕстлозӕй усамын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Дӕ бынмӕ чидӕриддӕр ссыди, хӕудон лӕгъстӕ кӕнын сӕ хъӕбулты тыххӕй, сӕ хиуӕтты тыххӕй, сӕ хъӕбулы хъӕбулты тыххӕй, сӕ адӕмы тыххӕй. Ӕмӕ сӕ нӕххуысгӕнӕг сой усамын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Алчидӕр кӕстӕры хицау у мӕ кӕстӕртӕ дуарвӕрӕсты ӕрсӕвӕ дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Лагерастӕджы табу дӕхицӕн. Мӕн абон ӕвзӕр рӕстӕг скодта, ӕмӕ нӕ гыццыл хъӕбултӕй хӕсты быдырмӕ чидӕриддӕр ацыди, ӕвдӕм фӕстӕмӕ сӕ ныййарджытӕн сӕрӕгасӕй уӕнгтырогӕй Стыр уӕлахизимӕ сӕрыздӕхой, хӕусамон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Абон Джерызор табу дӕхицӕн мӕ Джерызор дӕр бачигӕнинагӕй нӕу. Мӕнӕ мах кӕрӕдзи фарсмӕ куыд ӕрбамбырд вӕййӕм. Зӕдтӕ мӕ зуӕрттӕ дӕр афтӕ ӕрбамбырд вӕййынц. Ӕмӕ цыдӕриддӕр зӕдтӕ зуӕрттӕ сты ххуысгӕнӕг нысанон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Ацъярайы Уастырджи сӕрддӕттӕг дӕ хордӕттӕг дӕ. Мӕнӕ насы сӕрд нӕ къухӕй куы никуы байсай, Фӕлӕ адӕмимӕ рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй сыхӕрӕм, махӕй нӕ кӕстӕртӕм куыд радта, уыдонӕй хуыздӕр куыд кӕной, хӕусамон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Ӕртырны Уастырджи табу дӕхицӕн чырынарты нӕ ма басус, фӕлӕ хъарм бинонтимӕ хъарм хӕдзары рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй адджынӕй сфӕсӕрӕм, хӕусамон нын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Чидӕриддӕр зӕдтӕ зуӕрттӕ сты, Уастырджи, Реком, Хетӕг, Тӕтӕртупты Василов Сатих, Тишабели Ерыжвар, Коростова Гомард, Алазанзо, Русанев, Салиба, ӕххӕстгӕнӕг нысӕвшамын дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Исай авд жор табу дӕхицӕн. Хӕуын скодтой авд жоры, ӕмӕ хъӕбул куы вӕййы, уӕд авдӕны вӕййы хъуамӕ схъомыл авд хъӕбулы, ӕхсӕз лӕппу мӕ иу цъӕхсыд. Ӕмӕ нын хуысгӕнӕг сӕрузӕдтӕ-зуӕрттӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары сыгыцъылтӕй ӕвдон ӕртгӕйттӕ куыд кӕной, Хуыцау иу чызг ӕфсӕмон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Фӕззӕджы бонтӕ сты мӕ сыгыцъыл муртӕ ӕрбайсӕм нӕ хӕдзӕрттӕм, ӕвдон нӕ зымӕджы бонтӕ, куывдтӕ чындзӕхсӕвты сыбохӕрӕм, нӕ уарзон адӕмимӕ, нӕ хъӕбултимӕ, нӕ бинонтимӕ, нӕ ирон адӕмимӕ ӕфсӕмон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Махӕн нӕ сард фӕсхохӕй уӕрынтӕ бахӕрон, мӕ фӕсхох фӕсӕйсӕвӕ, мӕ тауми фӕндаджы Уастырджи Мыкалгабыры, табу дӕхицӕн ӕви нӕ зуардӕ, иырдӕм ӕнкъардӕй куса. Фӕстӕмӕ хъазгӕ худгӕ нӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕлӕ, ӕфсӕмон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Хӕц Уастырджи, табу дӕхицӕн, дӕ бынты фӕсӕм нӕхӕдӕг дӕр, нӕ хицауад дӕр, ӕмӕ-иу искуыдӕм куы ӕмӕ-иу нӕ ныхас кӕнын куы хъӕуа, уӕд-иу нӕ ныхасы мидӕг ӕгъдау суа, нӕ ныхасы мидӕг фарн суа, нӕ ныхасы мидӕг уӕз суа, ӕфсӕмӕн дӕ зӕз бавӕрдзӕн. Фӕрсӕг-иу куы ани афтӕ куыд зӕгъой, алӕ ма чи у мӕ ирӕрнаг сырӕзына, ӕфсӕмӕн дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Хетӕджы Уастырджи табу дӕхицӕн, Раздӕр рӕстӕджы Хетӕг арӕзтой иуылдӕр фаллаг фӕлдӕхт ирон адӕм. Ирнӕ иуылдӕр иумӕ аразын райдыдта. Йӕ бынин сӕдӕгай фаратӕй симд дӕр байгом кӕнӕм. Хетӕджы Уастырджи табу дӕхицӕн. Хетӕгы куыд бахастай фыдбылызӕй, афтӕ махӕй кӕд искӕмӕ фыдбылыз кӕса, уӕд-иу ӕй дӕ рахиз базыры бын бакӕн ӕмӕ Хетӕджы куыд бахастай, афтӕ-иу мах дӕр сбахизай усамон дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Ярджын араджы Елхотты фӕндаг сӕр Уастырджийы. Ирыстоны кӕронӕй зӕрдӕ Уырызмӕг фӕсайсӕм, уӕд иннӕ хъуыддӕгтӕ рӕсугъдӕй куыд бакӕнӕм? Нӕ хӕдзары рӕсугъдӕй куыд сӕмбӕлӕм? Фӕстӕмӕ куы рыздӕхӕм ӕд нӕ бинонты рӕсугъдӕй куыд баййафӕм? Ӕмӕ дуаргӕнджытӕ сты кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕй арӕхстой, хъӕусамонд дуне фарн балӕвар кӕнӕд! Кӕй хӕдзары вӕййы рынчын ӕви цалынмӕ фӕстӕмӕ здӕхӕм, уӕдмӕ йӕ къахыл рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй куыд слӕууа, ӕвзамонд дунейы фарн балӕвар кӕнӕд! Кӕстӕртӕ кӕмӕн и чынджысӕйнаг чи, ускуринаг чи, уыдон нӕ ӕрцыд адӕмӕй хорз хӕйттӕ сыфӕуой, ӕмӕ мах дӕр сӕ чындзӕхсӕвты лӕггадгӕнӕг ӕмӕ минасгӕнӕг кӕны, ӕвзамонд дунейы фарн Ӕгӕр дардӕм лӕгъстӕ кӕнӕм мӕ дӕм кувӕм, мах кувын нӕ зонӕм, мах курын зонӕм, ӕмӕ дӕ курӕм нӕ низинад, сабырзинад, бӕстӕ сабыр куыд ныккӕла, хӕстдӕр сыллӕуа, сӕнӕбӕллыдыстӕм, хӕудон нӕ къухы куыд бафтой, хӕу самонд дунейы фарн балӕвар кӕнӕд. Дзуармӕ цадӕм цыдысты, уыдон ӕххӕст кодтой бӕлвырд ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ сӕ чи амыдта, уый та хуыдтой дзуары лӕг. Дзуары лӕг уӕвын алкӕмӕн нӕ уыд йӕ бон, уымӕн ӕмӕ уый хъуамӕ уыдаид ӕгъдауджын, дзырддзӕугӕ, ӕууӕнкджын. Дзуары лӕг Хуыцауӕн, зӕдтӕн ӕмӕ цы дзуары бын куывта, уыдонӕн фӕдзӕхста дзуармӕ цӕуджыты. Сӕ ӕртӕ кӕрдзын физонӕг ӕмӕ нозтӕй. Дзуары ӕвӕрдтой куывдон адӕм мысайнӕгтӕ. Рынчынтӕн-иу сӕ фыдбылызтӕ сӕхимӕ фесӕфтой. Уый фӕстӕ-иу фӕсивӕдӕн бар радтой ӕмӕ-иу сарӕзтой хъазт. Уыдон-иу сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕндӕр мӕндӕр хуызы хъӕзтытӕй дӕр. Бӕндӕн ивазынӕй, дур ӕппарынӕй, хъӕбысӕй хӕцынӕй. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ кӕй байрох сты, уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы культурӕйы хайад йӕ сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик афтӕмӕй сфӕнд кодтой ногӕй сӕ нӕ царды ныббиноныг кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаг ссис традицион. Иунӕг бӕрӕгбон дӕр ӕнӕнӕртон симдӕй нӕ фидауы, ӕмӕ сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой районы культурӕйы хайады адӕмон ансамбль «Амонд». Ирон адӕмы кӕфтыты хсӕн аккаг бынат ахсынц хъӕлдзӕг, фӕзмгӕ кӕфтытӕ. Ахӕмтӕ сты Чепена ӕмӕ Сандрахъ. Хонгӕ кафт. Ацы кафт ӕвдисы ирон адӕймаджы хӕрзӕгъдаудзинад. Дӕ зӕрдӕй къӕсӕртӕ мӕнӕн у кувӕндон, гъей, гъей, ды куы дӕ мӕ балон, гъей, ӕрбакӕс мӕм сау рӕсугъд дӕ цуры куы рлӕууон, гъей. Ирон адӕм Хуыцаумӕ кувӕг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ культурӕйы хайады зарӕггӕнджыты къорд сӕххӕст кодтой зарӕг Хуыцаумӕ бакуывд. ныфс лӕдӕрдтӕй, уыдоныл наивӕй ирвӕзындзинад сӕнӕй. Рацӕуы йӕ уд зӕхмӕ, фӕстӕмӕ аздӕхы, фесӕфынц йӕ хъуыдытӕ. Хуыцау кӕмӕн у йӕ ныфс ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг, уый вӕййы тӕхудиаг. А дунейыл ӕппӕт сис, арвмӕ ма зӕххы сфӕлдисӕг, ӕууӕнкдзинад хъахъхъӕнӕг. Тӕрхонгӕнӕг ӕфхӕрджытӕн, сидзӕргӕстӕн ӕххуысгӕнӕг, фӕндагаты хъахъхъӕнӕг. Кад фыдӕн, фыртӕн ӕмӕ рухс уонӕг, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнусӕй Ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ дӕр канд кафынмӕ нӕ уыдысты рӕвдз, фӕлӕ зарынмӕ дӕр. Заргӕ уыдон цыдысты куыстмӕ, хӕсты быдырмӕ, сӕ дзуӕртты бынмӕ. уарзондзинадмӕ куы кӕнынц сӕ Куы кӕнынц сӕ Нӕ уарзондзинадмӕ Уалдзыгон сыфтӕртӕ сӕууоны тыхназынц, сӕууоны тыхназынц. Ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ ӕрвылбон рӕвдауынц, ӕрвылбон рӕвдауынц. Ӕрвылбон рӕвдауынц. Сӕууоны тыхназынц. Тӕхудын, тӕхудын, дӕ сау дыууӕ цӕстӕн сӕ мидӕг куыдаин. Нӕ цинтӕ мӕ уӕларвмӕ фӕхӕссин, ӕмӕ дын ныззарин. Ӕмӕ дын ныззарин. Уӕларвмӕ фӕхӕссин. Ирон хохӕй рӕсугъддӕр Ирон ӕгъдауӕй, ирон кадӕй. Рӕсугъд дидинӕгау мӕ уды куы рцардтӕ, куы рцардтӕ мӕ уды Ӕмӕ йӕ рӕсугъдтӕ нӕ уарзондзинадмӕ кӕнынц сӕ худы Кӕнынц сӕ худы Нӕ уарзондзинадмӕ Ирон хӕдзары уазӕг кӕддӕриддӕр уыдис Хуыцауы уазӕг. Лӕггад ын кодтой алы фарсонӕй дӕр. Ӕмӕ йын ирон хъазты дӕр уыдис аккаг бынат. Лӕвӕрдтой йын кафты бар. Уымӕ гӕсгӕ ансамбль Амонд сӕххӕст кодта абхазаг кафт. Бирӕ цӕрут иудӕр. фӕндаг цой. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны бӕстӕ. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны бӕстӕ. Ӕнӕзӕгъинаг арфӕгонд абоны рӕсугъд абонӕй дӕр алкӕмӕн дӕр хӕсгӕнӕг героздзы Адрастытылдӕр. Бирӕ цӕрут. Раздӕр-иу афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу фӕсивӕд кафынмӕ фӕхуыдтой хистӕр фӕлтӕры дӕр, ӕмӕ-иу уымӕй бӕрӕгбон ноджы фӕаивдӕр. О дунесфӕлдисӕг кадджын Хуыцау! Абон цы дыууӕ кӕстӕрыл циндзинадыл кувӕм, уый рӕстмӕ фӕкӕн! Уастырджы табу дӕхицӕн! Байраджы бӕхгӕнӕг, лӕппуйы лӕггӕнӕг Уастырджы, ацы саби чызджы рӕстфӕндаг фӕкӕн! Бынаты хицау йӕ ног бынатмӕ амондджын къах бавӕрӕд, ӕнӕниз куыд уа, йӕ къаимӕ дзы адджынӕй куыд фӕцӕра. Мӕ ирӕдӕм амондӕй хайджын фӕут уе гасдӕр. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ! Хистӕры Мӕнӕ шы бынаты стӕмы уӕччен Хуыцау ирон адӕмӕн схӕлар кодта ӕмӕ балӕвар кодта ахӕм бӕрзонд бынат, кӕсы хуыйны Джерыжуар. Джерыжуар у фыдбылыз сафӕг. Гас Ирыстон адӕмӕн сӕ фыдбылызтӕ сӕфчойы хӕйамонд ноджыдӕр дунейы скӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Джерыжуарӕн та табу кӕнджыстӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъд уа, нӕ фыдбылызтӕ сӕфтой. Ирыстон алы хӕдзарӕн дӕр хӕлар кӕны нӕуи абон Цхинвалы район Хамыстӕм, ӕрмӕст Цхинвалы районӕн нӕ, фӕлӕ йӕ районтӕн иуылдӕр, йӕ кӕмттӕн, йӕ къуымтӕн, цӕмӕй нӕ фыдбылыз уӕм. Мӕнӕ абон ацы комы сы зард, сы кафт хъуысы. Хуыцау нын ус амонд балӕвар кӕнӕт мӕ мин-мин азты алы къуымы дӕр, алы комы дӕр, алы хӕдзары дӕр Ирыстоны кафт мӕ зард хъуыса. Кӕд нӕм-иу сӕссыг уайы, сӕссыг, уӕддӕр-иу нӕ сины сӕссыг уӕд, кӕд нӕм сӕссыг кӕсайы, уӕд та-иу нӕ иуыл хистӕрыл дӕр сӕвӕд иу нусаз. Мӕ иу джохизӕд дӕсоз фылдӕрӕй дӕр. Хӕуи амонд ныхсау балӕвар кӕнӕд. Мӕн абон ам шы культурӕйы адӕм сты, аивад адӕм, хӕуыдонӕн та мӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны иу. Нӕнизинад, дыккаг амондджынзинад мӕ хӕуыл макуы лӕуут. Сымах ки нӕ, абон сымах сӕвдисут, ам мӕнӕ чи зоны кӕстӕртӕй, чи зоны, не хсӕн садӕм ис, уыдон сӕ кӕстӕртыл дӕр нӕ ракодтой, фӕлӕ хъуамӕ ам амыдаиккой, мӕуыниккой. Ирыстонӕн ис хистӕр фӕлтӕр, ис сабон фӕлтӕр, мӕ сомбон цы кӕстӕртӕ рӕзы, уыдон та хъуамӕ уой ноджы амондджындӕр, хъаруджындӕр, мӕгъдауджындӕр. Хуыцау нын усамон балӕвар кӕнӕд, мӕнӕй нӕ къухӕй мин-мин азты макуы айсӕд. Мӕ мин-мин азты Хашы кӕмтты, Ирыстоны алы комы дӕр зардмӕ кафт сыхъуыса. Хӕуиамонд нын Дунесфӕлдисӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ирон адӕм стӕм, нӕ фӕндӕгтӕ алыхатт дӕр уӕд рӕсугъд ма амондджын. Мӕнӕ Уастырджы алы ирон кӕстӕр куы райгуыры, уӕд ӕй иу ӕнус йӕ сызгъӕрин базыры бын иу дарӕд. Мах дӕр афтӕ сымахимӕ. Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ ресурс у иу ӕнус, ӕндӕр нӕу. Мӕ иу хӕусы ӕнусы мидӕг фӕдуазгӕ цы сӕрӕм, хӕуиамонд ныхсау балӕвар кӕнӕд. Абон мах бӕрӕгбон кӕнӕм, мӕ мӕнӕ нӕ аивад Цхинвалы район саивад фенын кодтой, нӕ зӕрдӕтӕ нын бахъӕлдзӕг кодтой. Мӕ федтам, куыд зӕрдӕбынӕй бакуыстой абон махӕн. Мӕ фӕнды стыр бузныг сын зӕгъон алкӕмӕн дӕр ам, чи нын балӕвар кодта Хасы бӕрӕгбон, стӕй нӕм чи рбацыди, уыдонӕн иууылдӕр, хосгӕнӕг нын уӕд Жор. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕрмагондӕй дӕр мӕнӕ бузныг зӕгъон культурӕйы кусджытӕн иууылдӕр, амӕн ӕмӕ хорз кусын чалхаттар, разӕй ссӕуынч алхаттармӕ, цы ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Мӕн хорздзинӕдтӕ нӕ къуымтӕ иуылдӕр хъазтмӕ кафт сыхъуыссау сомындых сауродтӕд. Нӕ зӕрдӕтӕ макуы фӕриссӕд, дзӕбӕх уӕм иуылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ риссы. Нӕ фӕсивӕдӕй уартӕ Донбассы бирӕ ис. Хъыгагӕн, зиӕнттӕ дӕр дзы ссыдис. Мӕ амӕй фӕстӕмӕ дзы зиӕнттӕ куы никуал фенӕм хибӕрсӕрфат, дзӕбӕх уӕд иууылдӕр. Хорз фӕсивӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, сӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕ тӕрсыни хистӕртӕ тӕрсынимӕ, алы кӕстӕртӕ хистӕртимӕ дзӕбӕх ссӕрибарсӕрфат. Ацы мадзӕлттӕ мах уый тыххӕй нӕ аразӕм, мӕнӕ нӕхи вдисӕм сты, мӕнӕ нӕм коллективи Ахӕм рӕстӕджытӕй уыди фыццагмӕ зӕдты бынмӕ, зуӕртты бынмӕ цыдысты хъазынмӕ, кафынмӕ. Уыди-иу ма иу зуары мидӕг уыди цыппар группӕ, иутӕ иу ран арӕзтой хъазт, иннӕтӕ иннӕ ран. Уӕд микрофонтӕ ӕмӕ аппаратурӕтӕ нӕ уыди, мӕнӕ фӕндыр уыди, кӕнӕ даже фӕндыр дӕр нӕ уыди, ӕмзагъд-иу кодтой ӕмӕ афтӕ кафыдысты. Мӕ мах дӕр фӕнды афтӕ, цӕмӕй ерын зӕдты бын ӕрмӕст нуӕзт ма уа фӕлӕджы, цӕмӕй хъӕлдзӕгдзинад уа. Мӕ хъыгагӕн ерын мӕнӕ, чи зоны, искӕй хъыг фӕкӕса, фӕлӕ хам расу-басу кӕныс мӕ даже афтӕ иуӕй-иутӕ кӕсгӕ дӕр нӕ бакодтой, адон ам саразынц. Мӕ Ирыстонӕн, ирӕттӕн тынг ӕвзӕр у уый, ӕмӕ иу хатт ма фӕлхатт кӕнӕм, мах уый тыххӕй не ссыдыстӕм ӕмӕ нӕхи вдисӕм. Мах ссыдыстӕм, цӕмӕй йӕ дарддӕр кӕна чидӕртӕ, фӕсивӕд, кӕстӕртӕ. Уый тыххӕй ма нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иннӕ районтӕ дӕр райсой, иннӕ хъӕутӕ дӕр райсой. Мӕ хорз уаид уый ирон адӕмӕн. Уый тыххӕй бузныг уын иууылдӕр, ам чидӕриддӕр и, уыдон алкӕмӕн дӕр Джанаджеры жуар фыдбылыз цӕвӕг у, фыдбылызтӕ сӕфтуат, Хуыцау ын нӕниздзинад раттӕд мӕ джарахут иууылдӕр. Хом нӕ розы содӕн фӕфыдӕбон кодтой, фыдӕбон уӕ уый боныл боснӕу, иу къуырийыл боснӕу, иу мӕйыл боснӕу. Стыр бузныг уын. Ноджыдӕр арфӕгонд ут, ноджыдӕр нӕ фыдбылыз ут. Сыхӕзӕрттӕй рохӕстыстут, ӕви сыхӕзӕртты уӕм чи нхъӕлмӕ кӕсы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Уӕдӕ абон мӕнӕ ацы фӕзы цы бӕрӕгбонон мадзал ӕвдыст ӕрцыд, уыдон уыдысты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ныббиноныг кӕнын. Иууыл у сӕ архайд Цхинвалы районы культурӕйы хайады кусджытӕн дӕр.